Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 2 tarik, 6 mac, 2024. Yántun ekkán Mongdu Daily News or hóbor. Yíanor mazé lekédde Mongdu townor mazé asé héndilla fanir mazé bácidde duwá de asé lac dahá giyé en hoór. Tóile yar agottú Mongdu townottún de asé tinnúa manúic héndilla kidnap gorí de asé Rohingyar bútottú loi giyé de héndilla asé. Tóile eçé Kyaung Laing gram hoódde yían, Kyaung Laing gram hoódde yíanor mazé mani duwá foijjonto lac fanir mazé bácidde héndilla dahá giyé, héen gorí leikké. Mongdu townor Arkan elakat Mongdur ekkán gramor bácindaye, bácinda hoilé mani gramor decóittar torfóttu hoiyé de eriya. MDN ke zaniyecén, MDN hoódde news ibáre hoódde, Ong Mangla Yawa nodi hoódde, ziyán Ong Mangla nodi, mani hálottu eriya. Militerir de asé gáñthir asé de héçe, fari asé de, gáñthi asé de, gáñthir hañsar mazé héndilla fanir mazé bácidde uggúa mora lac de asé dahá giyé, héen gorí leikké. Iín óilde ei Junor 1 tarik eriya gotá hailla biínna 9 baze héndilla de asé uggúa lac dahá giyé. Aró lekédde 29 tarik, 29 tarik me ratiya Mongdu cóorot Mongnifara hoódde héçe zailla óile zal maitte giyé de héçe de asé uggúa lac báciyaré aiccé de héndilla yó deikké. Híbar de asé golar mazé dakó asé buli hoór. Te manúic duwá mutamuti lac ziín deikké hín báca obostát deikké hín Rohingya de yían de asé mani tará ki gorí faijjé, foriso gorí faijjé. Yíantun arekkán riport, yíanor mazé lekédde Busidongor mazé ziín gór fúrai diyaré manúic ókkol rifuzi boni giyé goi. Héçe manúic ziín gór sára tor sára rifuzi boni giyé goi, ei manúic hínottún de asé beca beci ki ókkol dhariya biyaram ókkol soler héen gorí leikké. 60 zonottún aró beci de asé manúic mara yó giyé. Tóile ítara de asé zorurotan de asé tará dabai ocúd kina gorí no farer, no far. Mani ze Busidong elakar mazé ze elakattún de asé fara ókkol furai de félaiye, fara furana zonor zoriya gór sára tor sára ói giyé de manúic hínottún becibák maincóttu de asé dhariya biyaram soler, dhariya biyaramor zoriya tóile de asé 60 zonottú aró beci manúic de asé ki óiye, mara giyé, héen hoiyaré leikké. Tóile Busidong elakar mazé asé ziín gór duar furai de zoriya ziín fara ókkol oinno farar mazé de asé manúic ókkol táikke, ítara de asé hána faní loiyaré de asé beca beci duk far. Tóile ítarar torfóttun rikuwes gorédde ki, tará de asé hána faní loi beci duk far, tarare de asé kessú modot goríbolla tarar torfóttun de asé beca beci rikuwes ókkol gorér. Tóile ítara Keyandong, Meyandong, oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré de asé, tará de asé, zaiyaré táikke goi, éçe de asé beci manúic ókkolottún de asé ocúk soler, dhariya biyaramor zoriya 60 zonottún aró de asé beci manúic mara giyé. Tóile ítara faní háite, tarfore ocúd dórar goitté, tará de asé háite loite beca beci muckilot asé, tará de asé, tarar torfóttun rikuwes gorédde ki héen hoilé, ei mani modot goríbolla. Ei de asé Busidongor, Busidongore de asé mani kontrol gorí loonor baade mani ere de asé kobza gorónor fore eriya. Te ziín manúic ókkol gór bari ókkol de asé furai de félaiye, fara ókkol furai de félaiye, furai diyé de manúic ókkol hín de asé oinno oinno farar mazé ere de asé ki loi goi tará sáhara loi goi, sáhara loi goi de manúic hínottún beca beci dhariya biyaram soler. Ar ocúk beci soler, tará de asé háite loite tará beca beci muckilot asé, tará de asé ocúd dóralle beci muckilot asé, tarare kessú de asé modot goríbolla buli tarar torfóttun rikuwes gorér. Yián óilde Arkan Express News. Yiántun arekkán news, military torfóttun de asé 41 zon foijjonto mani pablik manúic héçe de asé maiyafua uddá sóho tará de asé mari félaiyaré de asé lac de asé luwai raikké, héen hoiyaré leikké. Tóile sáitwe hoódde yíanor townor kessú maincór torfóttun hoódde. Tóile military torfóttun eçé samorik poricód mani, samorik poricód mani military hoódde eriya. Arkan raijjo ziyán sáitwe town asé, yíanor mazé 41 zon mani 41 zon de asé, ér bútore maiyafuain uddá asé, ziín pablik ókkolore mari félaiye, ítarar de asé lac uddá ki gorí raikké, luwai raikké, héen hoiyaré leikké. Tóile larái soledde thaimor mazé héndilla militeri ókkol 29 tarík, mani goto macór 29 tarík de asé larái goredde thaimor mazé cót cót manúic ókkolore de asé gura fuain, maiya fuain edde cót asé, tará cót cót manúic ókkol dóri aró ki goijjé, dóijjil. Tóile yían entu bútottu de asé 40 zon foijjonto manúic de asé tará añzai felaiyé, ítarar lac foijjonto faa no za, héen gorí lekí dibo. Tóile ítara de asé 200 foijjonto de asé héndilla morot fuain ókkol dóri loi gil goi, morot fuain de asé tará mani saik suk gorí saiyé, saik suk gorí sai foijjonto de asé ítara mani riportar ókkole riport motafek de asé zani faijjé de aijja goto hailla de asé 1 tarík, Junor 1 tarík foijjonto mazé de asé tará sorbocéc hoilé riport motafek de asé zani faijjé de ki 41 zon foijjonto de asé manúic tará ki gorí felaiyé, mari felaiyé goríle. Ziín de asé mari felaiyé manúic hínor de asé lac uddúa no faa héen gorí lekí. Yíanttún arekkán Bangla News, Bangla News yíanor mazé lekí de ar 2 din age zibá de asé sorastro montri Asaduzzaman Khan Kamal accíl híbar torfóttun hoódde ar honó Ruáingga de asé Bormattún ikká goilto no dibó héen hoiyére elan goijjé. Tóile íbar torfóttun aró lekédde kiyén hoilé ar honó uggúa Ruáingga de asé, ar ekzonó Ruáingga de asé bordarottún ikká Bangladecót goilto no dibó, cúdu Ruáingga no, Bormar oinno oinno decóttu ókkol asé de ítarareyó de asé ar ki goitto no dibó, Bangladecót goilto no dibó. Ar óilde ziín ostoror de asé zon zonani bibinno dol ókkol ei dol goríyaré ziín eçé dol ókkol gorér, íin de asé tará bibinno dol ukta de, ziín de asé dol ókkol gorédde asé, hítararé mani ki goríbo laibo, hítararé BGB, APBn, senabahini sóho tará de asé tinnó partir nam diyé mani departmentor, tará hé department hín diyaré de asé mani group ókkol saf goríbo, oinno honó group goittó no dibó. Tarfore de asé Bangladecór mazé groupor zoriya mani oinno decór de asé dhoóñr group asé de hín diyaré de asé át milaibo, héndilla ekkán de asé sistem Bangladecór mazé foida óibo. Añárar decólla de asé beca beca hóti óibo, añára de asé yían no sair. Ar íbar torfóttun aró hoódde ki manúic ekmatro de asé wapisi gorón óilde en zorurot, tóile wapisi tará de asé gorí no farer, yar agottún de asé dui tin bar foijjonto de asé sákkor sói goijjíl, tarfore de asé wapisi no, wapisi gorí no farer. Añárar de asé Bangladecór torfóttun de asé main hotá óilde ki Ruáingga ókkolore de asé ki gorón, repatriation gorón, wapisi gorón eriya. Te inor mutallek de asé be saf saf gorí hotá ókkol hoiyé, ar ei ek pis de asé Ruáingga de asé mani ekká goilto no dibó, oinno oinno decóttu ókkol de asé Bangladecór mazé golibolla no dibó, en hoódde. Yíanttún arekkán news lekédde, 2017 salot loti Ruáingga Bangladecót faraiyé loti Britain hoódde mani British area, British de asé Ruáingga ókkolólla 350 million de asé dollar ttu aró beci. Ítara de asé, ei Ruáingga ókkolólla de asé ki goijjé, saájjo goijjé. Aró entú lekédde Zatisonghor Córnarthi Bicoyok High Commissioner UNHCR or Zatisonghor Nirapotta Poricódor boitókor mazé Briticor zibá de asé rastrodut asé híbar torfóttun hoódde. Tóile Ruáingga ókkol de asé hoyek docók mani ek docóke 10 bosór mani hoyek bosór beci derir amolor loti de asé ítara beca beci kiyót dec sára ói táikke héen hoiyaré. Zibá de asé Zatisonghor mazé refugee-r mutallek boitók boiccé de eçé, zibá UNHCR or High Commissioner sóho Zatisonghor Nirapotta Poricódor mazé zibá boitók boiccé, héçe de asé Briticor torfóttun mani saf gorí leikké de kiyén hoilé Ruáingga hoódde hín de asé beci deri amolot loti de asé tará ki ói táikke de dec sára ói táikke. Híbar torfóttun aró hoódde ki prai 10 lak foijjonto Ruáingga de asé córnarthi, refugee Bangladecór mazé, Bangladecór kempor mazé bosobas gorér, zarár odhikancó mani bec bák 2017 salor mazé aiccé de héndilla dec sára de asé, mani gonohottar karone ecese tará. 2017 salor mazé zibá Bormar senabahiniye de asé genocide gorí aró taráre foóñsai diyé en hoddúa. Ziín 10 lak foijjonto de asé kempor mazé manúic ehón bosobas gorér, bec bák 2017 salor mazé Bormar military sorkare de asé taráre genocide gorí aró foóñsai diyé. Iín óilde nirapotta poricódor mazé zibá boitókot boiccé, boitókor mazé hoiyé de hotá. Te de asé ítara hon hon thaimor mazé de asé hodún hodún 2017 loti de asé Ruáingga ókkolore modot goijjé, inor mutallek hoiyé. Tóile bec bák yíanttún hotá hoiyé de kiyén hoilé Briticor High Commissioner zibá de asé Zatisonghor UNHCR sóho de asé zibá boitók boiccé híbar mazé añárattún mani añára beci deri amolor loti de asé Ruáingga hoódde hín dec sára héen hoiyaré leikké de. Yíanttún arekkán news asé zibá uggúa de asé Singapuror mazé zibá uggúa boitók boiccé, 31 May Singapure onusthito óiye. Mani Singapur hoódde híyanor mazé uggúa zibá sanklap sommelon óiye, híbar mazé Bormar mazé cánti firai aníbolla, Ziín de asé bibinno decór mazé ziín bibinno dec ókkolóttun de asé ítarare kútnitik mani óilde alosona gorí maddome Bormar mazé cánti firai aníbolla de asé beca beci cesta gorér. E boitókor mazé Britenor, Briticor eriya Unida zibá hoóra, íbaye hoódde, montiri íbar torfóttu hoódde ki, Bormar mazé ziín ehón agat ókkol óiye, híinor dai, sorbocéc híinor de asé dai honnúa hoilé military council ar hoódde. Mani military ókkole de asé ki goijjé de, decóitta ókkolore beca beci mani ziín zulum óiye híin hítarar dai, tóile hítarattú ki diya foribó? Decóitta ókkolore de military ttu sómolonnan beci zorurot, en hoiyar íbar torfóttu de asé, Briticor zibá de asé ki asé, ei montiri asé, íbar torfóttu ki goijjé? Saf gorí hoiyé. Tóile ziín decóitta ókkole duk fadde asé, e Bormar mazé, e Bormar mutallak de asé, zibá Singapuror mazé boitók boicce, íbar mazé beca beci hotábatta ókkol hoiyé. Tóile eçé hás gorí de asé, hás toror uore, Rohingya ókkolor uore ziín de asé zulum óiye, ar zulum ór, híinor daiboddota de asé, hattú luwa foribó, military ttu luwa foribó. Ehón bortomane ziín zulum soler, híin de asé, military ttu sómala foribó, hén hoiyére de asé request goijjé. Tóile military ókkole de asé bala zori musolman ókkolore de asé kiyót golar, military golar híinor mutallek ar ei duwá zator mazé asé beca beci kiyót de maramari solodde, híinor mutallek dhoilla bodhoilla de asé, ziín bediggín de asé, Rakhine State or mazé ziín halot ókkol soler Arkan elakar mazé, híinor mutallek de asé beggín tuli dóijje. Iín óilde beci bák de asé Bormar issue r mutallek de asé, ze ziín de asé mani ekzon loi ekzon ekkán hozi ó fán héndilla de asé, mani nafosón de héndilla híin, iín gorédde beci bák de asé Bormar military council ore gorédde, hén gorí lekkíbo. Tóile eçé ziín de asé EU, European Union, de asé Bormar mutallek de asé hás gorí zibá boitók boiccíl Singapuror mazé ibá hariya. Íbar mutallek de asé Rohingya sóho de asé Bormar mazé ehón halot solodde híinor mutallek soyon sompunno hotá tuli dóijje. Eçé hás toror uore de asé Rohingya ókkolore de asé ziín zalar, ehón bortomane zalar, ziín de asé yar age 2017 salor mazé de asé niyala dil, híinor mutallek beca beci tuli dóijje. Ibá óilde Briticor de asé zibá rastro iya asé, montiri asé, íbar torfóttun de asé yián statement jari goijjé, yiánor mazé beci saf gorí leikké. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón, yián óilde RFA r report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.